La Usma, mes de noviembre, cuando comienza el vuelo de regreso, las parvadas de huilotas tiutas que vuelan dejando atrás la tierra caliente. Se respira el olor a tazol de ajonjolí. Son comunes esos días en que los peones terminan de cosechar, trabajando en un ambiente bañado de sol y aire caliente, en el cual no solo se sufre con el chiquihuite o el ayate en el lomo, sino que también hay que lidiar con los alacranes que se esconden en las mazorcas, con el calor y los aguates. A diferencia de los peones, para don Santos el Tlacuache inician las jornadas de trabajo. Este año, igual que los anteriores, pidió la husma del potrero de don Darío. Solo recogerá molquites, calabazas secas y una que otra insolación. Esa tarde se sintió enfermo de nuevo, ató su cabeza con el inseparable pañuelo rojo. El ruido del rastrojo lo hizo sentir más mal. Lo atormentó el murmullo del aire al chocar con las hojarascas y lo abochornó el hecho de pensar en recorrer los surcos en busca de las obras de los peones. Ni las mazorcas grandes, olvidadas tal vez a propósito de su repaso, lo reanimaron, menos el recuerdo de las combas que reaparecía con cada eructo. La malla del ayate apenas era suficiente para no dejar escapar esas pequeñas y deformes mazorcas que en otras casas de adobe y teja se las daban a los burros enfermos y a las vacas recién paridas. Era suficiente juntar 4 costales de isle bien apreciados para salir el año. Solo eran 2 bocas que alimentar, la de él y la de su esposa Lica. El perro flaco casi nunca acompañaba con tortilla las ticuilichas y los cuiniques que comía. Los únicos pollos que no mató la enfermedad correteaban insectos que encontraban al rascar debajo de las raíces de los renoales. Repasó varios sembradíos. Lo poco que había juntado hasta ahora apenas era suficiente para salir diciembre, tomando en cuenta que aún le sobraba maíz del año anterior. Debía apresurarse a comérselo, pues los gorgojos se revolcaban en la harina que ya era más que los granos enteros dentro del último costal. Se sentó por un rato, vio sus manos arrugadas por el andar del tiempo y erosionadas por el aire caliente. Los guaraches dejaban ver sus pies rollizos, los talones cuarteados y las cicatrices por los tropiezos con piedras. Tomó agua del guaje que después tapó con el olote colorado. Se dio cuenta que su enfermedad, más que otra cosa, era por el dolor de la miseria. Era un dolor que le empujaba las tripas hacia arriba, le punzaban las costillas y el sufrir le brotaba por la mirada. En varias ocasiones tomó algunas ramas de atato y raíces de bajarique para aplacar aquel dolor que cada vez era más fuerte. Su añoranza por probar las medicinas del doctor del pueblo lo hacían sentirse más grave. Se atormentaba con el hecho de saber que no alcanzaba para comprarlas. El deseo de morir le refrescaba el bien sentir. Hasta llegó a pensar que ese sería el remedio a su malestar. Su mirada se perdió en el cerro del Pilón. La calma del mediodía hacía más triste y prolongada su estancia en esta vida. Enrolló su pantalón y empezó a rascar su corva. Volaba el tamo de su piel reseca y se marcaba de blanco al paso de las uñas. No parpadeaba. La sombra rala del pata de venado apenas era suficiente para dar sombra a su cara arrugada. Su mirada regresó del cerro y se asomó al costal que se doblaba hacia un lado en espera de molquites pachiches. Notó que estaba sentado en los demás costales vacíos. Vino a su mente el recuerdo de Lica, del día en que se la robó y le juró quererla y morir a su lado. Bien recuerda que no le juró riquezas y bien vivir. Menos mal, no le eché mentiras, pensó. Cuando fue consciente de su pensar, se dio cuenta que ya se había levantado y trabajaba de nuevo. No recordaba si tomó agua. Ya llevaba como 4 surcos recorridos y nada en el ayate. El sudor de la espalda pegaba la manta de la camisa en el cuero prieto. Recordó entonces que sí había tomado agua. La tarde terminó y casi pardeando echó nudo a la boca del costal. Lo acomodó en su hombro y caminó rumbo a su casa. La noche lo vio caminar como si flotara, como si escuchara algo que nadie le decía. Abrió la puerta del potrero para salir y no la cerró. Su pantalón aún seguía enrollado, dejando ver los surcos de los rasguños en su áspera piel. Su perro Barcino llegó primero a la casa. Lica imaginó que estaría por llegar Santos. Empezó a echar tortilla. Él se sentó a cenar. Las combas servidas en el plato ahora estaban recalentadas y más secas. Su mirada se quedó fija en la lumbre
que culebraba fuera de las piedras del fogón. Veía cómo se separaban las flamas más largas y desaparecían en el aire. Su rostro demacrado se dejaba ver por el resplandor intermitente del fuego. Ella lo vio y pensó de repente en los pollos. Casi nunca se acordaba de ellos. Salió a ver si estaban durmiendo ya sobre el crucillo. ¿Te sigue doliendo?, dijo ella, como sin ganas de preguntar y temiendo la misma respuesta. Sin probar bocado aún, él contestó: sí, cada vez que cargo las mazorcas me duele. Me doy cuenta que cuando no hay molquites en el rastrojo, me duele más. Acostumbrada ya a soportar cualquier dolor, dijo ella. Puede ser de algún mal golpe. ¿No te acuerdas de alguna caída cuando chiquito? Con un humor sarcástico él contestó: sí, me acuerdo el porrazo que me di desde el día en que nací. Ella, acomodando las mechas que le tapaban los ojos: no me habías contado de eso. Recordando aquel dolor que le provocó el murmullo del aire al contacto con las hojas allá en el potrero. Duele harto darse un porrazo así desde el día en que naces. Desde ahí para acá empiezas a hacerte viejo y desde ese día ya traes el dolor en los entresijos, que duele desde la punta de los dedos y te repercute hasta el día en que te mueres. Ella volteaba las tortillas y los ojos hacia su esposo, al que notaba raro. Santos, ¿de qué hablas? Pa' mí que estás medio lurio. ¿Quieres que te cosa un remedio? Santos no contestó. Se quedó callado y recargado en el respaldo de la silla. Solo una lágrima escurrió de su ojo derecho. Dejó escapar un largo y profundo suspiro. La tortilla escapó de su mano. El perro flaco aulló. Al otro día las vacas en el potrero le dieron gane a doña Lica, con los últimos molquites que faltaron por cosechar. No pudo ir a husmear. Prefirió ir a sepultar a su esposo. Le colocó la cruz. Lloró solo con el llanto que le tenía guardado, con las lágrimas de sus tristes ojos, lágrimas que eran producto del maíz que él colectó. Enterró su llanto y dolor con la tierra que los vio nacer. Los pollos flacos, acompañados del perro, dormían bajo el rayo del sol en el patio de la casa, más para olvidarse del hambre que por sueño. El aire soplaba y no traía nada nuevo, solo murmullo y desolación.